Para sa kaha. Bye-bye. Hello, Boboy. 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 Siya, bago lagi. Boboy. I-record na. Napatay ako. Boboy. Bye-bye na, hoy. Bye-bye, oh. Bye-bye. Di na mo ilaksan. Nanay makuri-kuri. Una na ko nga. Gunit niyan. Pagay ko ka. Kupot niya. Mahay kong hilat na. Uy. Ano mo niya, uy. Oo. Siya. Kinsa mag-yun ni Pihana ko. Lola. Lola. Excellent sila. An ideal place, Gabi. a comfortable place Ta. you can call your own, a place Lola. Lola. at the heart Lala. Lalabats na. Lalabas. Ano Lalabas. si mama? some kind Ano si ate? where good location, Ano yun? flexible Nauna na si ko. Ay, sama na. Lalabats. Sama na. Ala. Align. Align. Align, be. Alo, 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 uy, uy. Alo. Please, please, ate, please. Please, be, please. Ano, agis camera, ay. Togo. Alo, please, again, please. Please, be, please. Align. Align. Align, oh. Align. Lolo. Align ba? Align ba? Kagok ko sa... Ay. Na, papa. Bye-bye, Papa. Eh. Biyaan. Biyaan na. Kensana saya. place. Reward yourself In fairness, sarang mo dili siya